Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аусеицуразы аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны Приднестровиа Молдавиатәи Республика аибашьра инвалидцәа гәыԥҩык Аԥсны ацхыраара рыҭахоит. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа рҟәша аиҳаб ҿыц даҭоуп. Аҟәа ақалақьтә еизара аӡбамҭала ари аҭыԥ аникылеит Зосма Гыцба. Ауааԥсыра усурҭа ҭыԥла реиқәыршәара, ари азҵаара иалацәажәон Даур Занҭариа ихьӡ зху ацентр аҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа зымшира азгәазҭо Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов дидныҳәалеит. Аҭагылазаашьа аныуадаҩу, иӡбам азҵаарақәа анырацәоу аамҭазы атәыла анапхгараҭараҿ шәара шәымч-шәылша зегьы азышәкуеит ареспублика ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәра. Агәра ганы сыҟоуп, Аахыҵ Уаԥстәыла ажәлар ишәырҭо адгылара иабзоураны, қәҿиарала рынагӡара шалыршахо шәҿаԥхьа ишьҭоу аусқәа зегьы ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Рауль Ҳаџьымба агәыӷра ааирԥшит ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьоу аиашьаратә еизыҟазаашьақәа ҳаԥхьаҟагьы рырӷәӷәара аус ишацҵахо ала. Урыстәыла Ахада Владимир Путин иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо, хаз игоу акатегориа иаҵанакуа Урыстәыла ауааԥсыра хәшәылеи егьырҭ амедицинатә мыругақәа рыла реиқәыршәаразы аиқәшаҳаҭра аратификациа азиуеит. Аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны абри ахырхарҭа аганахьала Урыстәыла ианаҭо арбарақәа инақәыршәаны афинанстә цхыраара азоунажьуеит, иагьахылаԥшуеит ауааԥсыра хәшәыла реиқәыршәара аус амҩаԥысшьа. Аԥсуа жәлар Џьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым рфонд аҟны иахьа ирыдыркылеит Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика аибашьра аветеранцәа хҩык. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥснытәи Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликеи аибашьра аахазнахыз рассоциациақәа аусеицуреи аицхыраареи рзы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵахьан бжьышықәса раԥхьа. Аԥсуа жәлар Џьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым рфонд ахантәаҩы Бадри Агрба иҳәеит, изларылшо ала ишеицхыраауа. Уажәы Гаграҟа иааз хҩык аибашьра аветеранцәа ршьапқәа ирымоу апротезқәа рыԥсахуеит. Уи азы Аҟәа еицәажәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика Ахадеи. После встречи с президентом, Ҳара арахь ҳаара алыршахеит ҩ-республикак рхадацәа реицәажәара ашьҭахь. Абри аус аҿы акыр ацхыраара ҟарҵеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи Аԥсны ахаҭарнак Приднестровиа Молдавиатә Республикаҿы иҟоу Гарик Кәпалбеи. Гагра ҳанхоит апротезқәа ахьыҟарҵо азааигәара. Зегьы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Апротезқәа ҟарҵахьеит. Уажәы аҩбатәны иҟарҵоит, 11 шықәса азыҳәангьы иҟан, усҟангьы рпротезқәа ҟаҳҵеит, иҟарҵеит Аԥсны. Ус ҳарзыԥшуп ауаԥсаагьы, ҳҩызцәагьы, уагьы 8-ҩык рҟынӡа, 10-ҩык рҟынӡа ыҟоуп апротезқәа ҟаҵара зҭаху. Ҳа ҳаиқәшәоуп, иаауаз изаауазар. Иазгәаҭатәуп Приднестровиа Молдавиатәи аибашьра иахҟьаны актәи аҩбатәи агәыԥқәа змоу аинвалидцәа 168-ҩык шыҟоу. Аҳәынҭқарра излалшо ала дара ирыцхраауеит, ирзаархәоит автомашьына Жигули ҳәа изышьҭоу. Ҳара ҳтәыла уи аҩыза алшара амам. Насгьы иахьазы аибашьра аинвалидцәа ҳәа ашәҟәы иҭагало 2700-ҩык атәанчахәы рзыршәоит. Аиԥылараҿ убасгьы ирылацәажәеит аибашьра аинвалидцәа ргәы иҵхо азҵаарақәа. Иҳәан, Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликаҿ инхо аинвалидцәа политикала ишеиҩшам, рызегьы еиҿкаарак ишеиднакыло. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны излацәажәо хҭыс хаданы иҟоу, мышқәак раԥхьа Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан инхо Русҭам Чхибелиа иибаз, аҳәынҭқаррагьы иеиҭаз аҭоурыхтә ҵак ду змоу археологиатә ԥшаамҭа ауп. Ахьымаҭәа ахьыԥшааз аҭыԥ аҟны иҟан иахьа ҳкорреспондентцәа, еиҭеиҳәоит Енвер Арџьениа. Ари ахҭыс адунеи зегьы ишахыҵәахьоугьы, хаҭала уи зыбзоурахаз Русҭам Чхебелиа ишҟа анеира ҳахьагхази ари ахӡырымгара иахҟьазар ҟалап. Аҷандара ақыҭа Цоухәа аҳабла ианакәызаалак археологиатә ԥшаахқәа рыла ибеиан. Араҟа 10 шықәсала археологцәа аҭҵаарақәеи ажрақәеи мҩаԥыргон. Абраҟа убас иԥшӡароуп, ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, аҳцәа ртәарҭа ҳәа азуҳәартә иҟоуп. Аҵыхәтәантәи археологиатә ҭҵаарақәа Русҭам дахьынхо игәараҭа акәша-мыкәша, ҳазҭоу ашәышықәса аналагамҭаз имҩаԥыргон Урыстәылатәи аҵарауаа алархәны. Хаҭала усҟан урҭ дрывагылан Русҭам Чхебелиагьы. Сызхаан 2002 шықәса роуп ҳәа сауп. Усҟан схышықәса абра иара ажрақәа мҩаԥыргеит. Урыстәылантәи иҟан, Аԥснытә? Аи, Саша Скаковагьы, Аркади Џьоп, егьи Игорь Цвинариа, аҵыхәтәан убра бронзовый ирԥшаахцәалаҵома, сыздырам, убри усқәак, ԥҽыхақәак рбеит. Ҳәарада, Русҭам ихаҭа зынӡа дазыԥшӡамызт, иара шықәсқәак раԥхьа еиҭеиҳаз ахәырма ашьапы анирыцқьоз, абри аҩыза аԥшаах ибоит ҳәа. Аамҭала ара ҳабдуцәа рҟны аҭаҭын ҟарҵон, егьи, нас ирԥыхьашәаз ауҭра ыҟан, нас ана аказарма гылан, уажәы нас ари ҳнышәынҭрақәа ирзааиуахан аказармагьы иқәҳгеит, егьит, аха нас аамышьҭахь арҭ археологцәа анааи, егьи азҟаара, нас ԥсыбаҩқәагьы аныҟала, уигьы нас ҳаҟәыҵит абрахь арасақәак, егьик нас аҵх агәамк зымҳартә егьырҭ ҳаусшәа. Убра исрыцқьеит ҳа сахьааиз, видимо, ари ахәырма анеиҭысҳауаз ашьапы иаарҳәны иақәҵазаап амни ачашаҳа изҿу ихҵәаны абри иныҵсырпи, убри ицәырҵит, нас иара ус ижо, ижо сзааиз егьырҭгьы убра иаацәырнагеит, нас ари ара гәыла даазгьы ҭацәааит, уамашәа иаҳбеит ҳазегьы. Изааӡарызеи Аҷандара иҟалаз ахҭыс асоциалтә ҳақәа рҟны ацәажәара ду ахылҿиааит. Иахьа уи иаламцәажәо шамахамзар уаҩы дыҟам. Ирацәоуп уҳәан-сҳәанқәа. Изааӡарызеи ҳара ҳхаҭагьы ишаҳцәыуадаҩызгьы иҳалымшеит, иулымшаӡозеи ухазы аӡәгьы иамҳәаӡакәа, иубаз аҵәахра ҳәа азҵаара Русҭам иаҳамҭарц. Иахьа аԥсҭазаараҿы нас ҭаҳцәак срылоуп, ари са сымацарагьы сакәӡам, ара избаз, ара нас сҭаҳцәеи сареи ҳаидтәалан абри иахьӡи ҳаилибакаан, ари еимакы ҟамҵакәа, нас ҳаншьагьы иаҳҳәеит. Абарҭ рызегьы абас сгәы иҭоу сҳәеит, ирысҭар сҭахуп сҳәеит, абри аҭоурых азыҳәан абра нас абысҟаарак рызҵазкуа амоуп анырҳәа, сара уи гәеиҩбарас аӡәгьы иҟаҳамҵеит. Абри нас алԥха анцәа иҳаиҭаат, агәаԥха анцәа иҳаиҭаат, Аԥсны азыҳәан иахәогьы иманшәалахаратәы дара изырҳәаз еиԥш зегьы анцәа иҟаиҵаат. Егьирахь уи ара згәы иалсны или згәы ибеиоу ҳәа аӡәгьы, ҭаҳцәалагьы аӡәгьы ҳаҟам, изаҳҳәозгьы, раԥхьа ҳазеилымкаауазгьы уажәы даҽакала иалацәажәо иалагеит. Сыздыруам, ҳа ҳгәы цқьаны, ҳхы цқьаны, абас еиԥш аԥааимбар имчала абас еиԥш иаҳҵеит. Ҳгәаныла, Русҭам Чхебели аҵыхәтәаны ииҳәаз азҵаара рацәа рҭак ҟанаҵеит. Иҟоуп иахьагьы знапхи зыԥсы цқьоу, зыԥсадгьыли зԥеиԥши, зхатә интересқәа раԥхьа изыргыло ауаа. Уи еиҳау, ҳәарада, акгьы ыҟам. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аҟәа ақалақьтә еизараҿы имҩаԥысит аилатәара. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылан Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аиҳабыс Зосма Гыцба ишьақәырӷәӷәара. Имҩаԥгаз маӡалатәи абжьыҭира иалҵшәаны икандидатура шьақәырӷәӷәан. Зосма Гыцба иқәгылараҿы дазааҭгылеит аҳҭнықалақь аҿы ашәарҭадара алыршараз иахьазы русура шеиҿкаау атәы. Иҳәеит, аринахысгьы ирылшо зегь шыҟарҵало уи аҭышәныртәаларазы. Анаҩс ақалақьтә еизара адепутатцәа алацәажәеит Аҟәатәи аҟазара ашкол Аԥсны жәлар рартист Тото Аџьапуа ихьӡ ахҵара иадҳәалоу азҵаара. Уи аганахьала досу ргәаанагарақәа рҳәеит. Адепутатцәа рыбжьыҭира ашьҭахь еилкаахеит ари ажәалагала ашьақәырӷәӷәара шызалымшаз, абыжьқәа ахьазымхаз иахҟьаны. Аилатәараҿы иалацәажәон иара убас аҳҭнықалақь ҵиаала арԥшӡаразы аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Ақалақьтә еизара адепутатцәа ааԥхьара ҟарҵеит Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭеи ариаҵәара анхамҩеи рахь уи азҵаара иахаҵгыларц, иаарласны аҭыԥ иқәырҵаразы. Очамчыратәи амшынтә баӷәазахь инагоу амҩа амшын иҵнаӡәӡәаауеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Мышқәак раԥхьа амш цәгьақәа раан араҟа аӡы иарбгеит 5 метрак рҟынӡа адгьыл. Уи иахҟьаны амшын ацәқәырԥақәа амҩа акыр иазааигәахеит. Абри апроблема араҟа ицәырҵижьҭеи 20 шықәса иреиҳауп, ари аамҭа иалагӡаны амшын амҩаду 25 метра иреиҳаны иазааигәахахьеит. Ашәарҭа рыҟоуп хара имгакәа ари амҩала аныҟәара залыршахом ҳәа. Сынтәатәи ашықәс аӡынра иалагӡаны ҩынтә адгьыл бгахьеит убра. Абас 10 мш араҟа ҵуеит, аҵыхәтәантәи абгараҿы еиҭах 5 метра аҟынӡа амҩа геит. Ари азҵаара зныкымкәа-ҩынтәымкәа аекологцәа иқәдыргылахьеит, ақалақь иқәынхо ауааԥсырагьы, уа инхо, уа анапхгақәа аус зуа, абарҭ зныкымкәа-ҩынтәымкәа азҵаарақәа ықәдыргылахьеит. Уи апроект нас ҳара Очамчыра араион алшаралагьы, иара ареспубликатә биуџьет алшаралагьы иузыҟаҵо акы акәны иҟаӡам. Хымԥада, абри аинвестпрограммоума, ҽакума, иахьыҟазаалакгьы, абри сынтәатәи ашықәс иҭагӡаны абарҭ аусқәа анеиҿаҳамкаа, апорт ахь ицо амҩа ҳхы иаҳархәартә еиԥш изыҟалаӡом. Иааидкылан амшын аԥшаҳәа арӷәӷәаразы 680 метра аӡырхәуарҭа ргылатәуп. Уи ахә иартәоит 140 миллион мааҭ. Очамчыратәи амшынтә баӷәаза астратегиатә ҵакы змоу обиектуп. Арахь аидарақәа ааргоит аҳәаанырцәтәи аӷбақәа. Абаӷәазаҟны аус руеит аԥсыӡ аус адызуло азауадқәа ҩба, иара убас араҟа иҟоуп Урыстәылатәи аҳәаахьчацәа рырхәҭа. Абарҭ анаплакқәа, нас убра аус зуа аурыстәқәа рырхәҭа ҳҳәынҭқарра азыҳәа астратегиатә ҵакы змоу акы акәны иҟоуп. Иара амшын апорт ахаҭа аусура, уигьы, нас, аекономика мацара акәымкәа, Аԥсны егьырҭ аҳәынҭқаррақәа реимадараҿы, нас, ҳаишьцаараҿы, аекономика ашьҭыҵраҿы зыда ԥсыхәоу акы акәны иҟоуп. Абарҭқәа зегьы ааидкыланы уи инаҷыданы иара ихаҭа урҭ адгьыл, убарҭ аҭыԥқәа ҳмырӷәӷәар, иара ашәарҭадара ыҟоуп, хәыҷы-хәыҷла адгьыл уи иахьа 680 метра ракәзар, ҳаԥхьаҟа ҽа иҵегь убри аҟара аҵхыр ҟалоит арахь аҿаанахо. Очамчыра ақалақь иамоу абеиара зегьы раҵкыс еиҳау амшын аҿықәоуп. Уи иаҳмоур еиԥш аныҟала, ну, ҳҭагылазаашьа иҵегь еицәахоит. Абарҭқәа зегь гәаҭаны, Аԥсны аиҳабыра, аҳәынҭқарра ахада, аԥыза-министр, абарҭ зегьы-зегь ирдыруеит, шәҟәыла бӷьыцла иҟаҵаны, еиҭахгьы исҳәоит, инаганы ишьҭоуп. Убри аан иазгәаҭатәуп ақалақь иалсуа аӡиас маҷқәа рыԥшаҳәа арӷәӷәаразы аусурақәа рымҩаԥгарагьы шхымԥадатәиу. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашкол аушьҭымҭацәа Аԥсны абжьаратә ҵараиурҭа ҷыдақәа рыдыԥхьалара иазкыз астолгьежь мҩаԥнагеит ауаажәларратә еилакы амилаҭтә ресурсқәа Даур Занҭариа ихьӡ зху ацентр аҿы. Уи рхы аладырхәит алицеиқәеи аколлеџьқәеи реиҳабацәа, иара убас арахь иааԥхьаз аҵараиурҭақәа рхаҭарнакцәа. Ҳҳәынҭқарра аекономика аҿиараҿы абжьаратә ҵараиурҭақәа ирылго аспециалистцәа аҿарацәа иааныркыло аҭыԥ даара акраҵанакуеит. Амала убри аан иазгәаҭатәуп ашкол иалго ихы ззикуа азы, дымҩақәызҵо акы иҵазҳәауа шиҭаху. Иаҭахуп арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи аҭаацәеи рыхшыҩ аилаҵара. Абраҟа аушьҭымҭа азанааҭ алхраҿы ацхыраара иуҭарц азы агәрагара ыҟазароуп усурҭалеи уалафахәылеи деиқәшәаны изанааҭ шалихыз ала. Ари азҵаара аус адулатәуп ҳәа азыԥхьаӡаны, Циза Гәымԥҳа напхгара ззылоу ауаажәларратә еилакы амилаҭтә ресурсқәа еиҿнакааит апроект шықәсык аԥхьа. Аҵара зҵоу иманшәаланы даҽакала иҟазар ҳҭахуп, аха иахьа ҳазлаҟоугьы, ус сгәы иаанагоит, абарҭ ҳаекономикоума, егьыс, аҵараиурҭақәа иахьа аперспектив змоу ԥхьаҟа ицаша, иарбанзаалакгьы апрограммақәа злаҟоу акәым, убарҭқәа ргәы камыжькәа аиҳабцәа иадҳәыҵаланы иҟоу, иахьа аус зыруа са саҵкыс шәаргьы ижәдыруеит, рџьабаагьы акалашәа иҟоуп, аха даара иҳагу, иҳабзоу рацәахеит. Ахәыҷы аҵараиурҭаҿ даннеи, нас дахьцо идыруазароуп. Уи анизымдыр, есымша дыбжахоит. Убарҭқәа зегьы шәрызхәыцыр сҭахуп. Иарбанзаалак азанааҭ ақәҿиара иоуеит ауаҩы иусурҭала деиқәшәаны даныҟала. Иахьа Аԥсны иагуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аспециалистцәа бзиақәа. Абжьаратә ҵараиурҭа иалгақәаз аусуцәа даара иаҳҭахуп, даҳҭахуп иахьа адашьмаҟаҵаҩ, даҳҭахуп иахьа қьаадк дызҿыԥуа, даҳҭахуп иахьа афымца аус адызуло, аӡы аус адызуло. Абарҭ зегьы ҳҳәаақәа ирхыҵны атәымуаа абрахь иааны аусура иалагоит. Абри изыҟарымҵари ҳара ҳажәлар? Убри аҵара иҵегьы ирҵар, ирыдаҳгалар ҳҭахуп, иҵегьы аҵара еиӷьны ацхыраарақәа роур ҳҭахуп, абарҭ иҳамоу атехникумқәеи аколлеџьқәеи, убриоуп иахьатәи ҳаизара зызку. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны шықәсык аҩныҵҟала еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Арҵаҩцәа акыр ақыҭа школқәа ирҭааны аҵаҩцәа ирацәажәеит. Аҵаҩцәа иаҳа рхы ззыркуа гәаҭаны, ирыцхрааны, абжьаратә ҵараиурҭа ҷыдақәа ирҭарҵеит. Қыҭак ашкол аҿы ҳахьнеиз, ҷкәынак убас жәбатәи акласс аҿы итәаз, ус рҳәеит ирҵаҩцәа, абри аҵара аҵара уаҳа иҭахӡам, амашьынақәа даара бзиа ибоит, убри ԥхыӡлагьы ибоит, дахьтәоу убриоуп дызызку. Ҳиацәажәеит, абри бзиа иубои, убри иазкны аҵараиурҭа уҭаҳҵар ишԥоубо, абра дааҳган дҭоуп аиндустриальнтә аԥасатәи, ирҵаҩцәагьы еигәырӷьоит, иҭаҳцәагьы гәырӷьоит, ҳаргьы убас агәра ганы ҳаҟоуп, убри дышуаҩ бзиахо, иус бзианы ишиҵо ала. Аԥсны иҟоуп 12 абжьаратә техникатә ҵараиурҭақәа. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны рҭагылазаашьа ҭырҵааит. Апроект алахәыла Даур Наҷҟьепиа иажәақәа рыла, аҵараиурҭақәа рхыбрақәа зегьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рҭахуп, иахәҭоу амруга ҿыцқәа аахәатәуп. Атәыла аспециалистцәа бзиақәа аиурц азы аҵара рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵатәуп, иҳәеит иара. Ари азҵаара аӡбара рхы аладырхәит иара убас аҭҵаарадырратә институт аиҳабы Арда Ашәба, аҳәынҭқарратә хортә капелла адиректор хада Нодар Ҷанба, аџьеи асоциалтә еиқәыршәареи рзы аминистрра аусзуҩ Џьон Агрба уҳәа аӡәырҩы. Астолгьежь иалахәыз аусҭаҩцәа ирҳәеит, ҳазну аамҭазы ирымоу аспециалистцәа шырзымхо, иазгәарҭеит апроект иқәнаргыло азҵаара наҟ-наҟгьы аус шадулатәу, аҵараиурҭақәа ирылго зегьы усурҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 4, 10, ҽынла 10, 15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.